السلام عليكم. اليوم ما شاء الله غادي نخدمو exercice d'application. Déterminer x, y et z dans les nombres suivants. Donc عندنا هاد لو نومبر وفيه x عدد مجهول. دونك غادي نحددو هاد x شحال كيساوي في حالة ما كان هاد لو نومبر كله ديفيزيبل باغ 9 من قواسم 9. شحال يقدر يساوي x في جميع الحالات. دونك وكذلك في الدوزيام نومبر عندنا y est divisible par 3. شحال القيم اللي تقدر تاخدهم y في حالة ما كانت divisible par 3. والعدد الثالث عندنا وضرر ما نصاوبو داك الخط الفوق باش نعرفو بانه مولتيبل ماشي ضرب، ماشي عدد ضرب عدد اخر. دونك دابا غادي نديرو سوليسيون. دونك ناخدو العدد الأول le premier nombre est divisible par 9. Donc أي nombre divisible par 9 il faut que la somme ديال 1 plus x plus 5 plus 3 est divisible par 9. donc خصنا نجمعو هاد الأرقام اللي متكون منهم هاد العدد. donc 1 plus x plus 5 plus 3. هادشي هو اللي شفناه نيت في البارتي 1 ديال الدرس. دونك ايغال 9 بلس x اي ملتيبل دو 9. دونك المضاعفات 9 شنو هي القيم اللي يقدر ياخدها x دابا. دونك بما ان لا سوم ديالهم كلهم هي 9، دونك x يقدر ياخد القيمه ديال 0 حقاش 9 بلس 0 ملتيبل دو 9. دونك دابا نشوفو الرقم اللي نقدر نزيدوه على 9 وغيكون x وغادي يعطينا رقم ملتيبل دو 9. دونك x et x ou x peut prendre la valeur de 9. x égale 9 parce que 9 plus 9 égale 18. Et 18 c'est un multiple de 9. دونك هادو هما لي فالور اللي تقدر تاخدهم x دو. دابا غادي نعمرو البلاصه ديال x بلي فالور اللي لقيناها لتحت. دونك في البدايه غادي نحطو بلاصه x 0 و 1953. donc les nombres qui est divisible par 9 c'est 1053 et 1953. on passe au deuxième nombre. Donc, au troisième nombre, il faut déterminer y est divisible par 3. Donc, ce nombre est divisible par 3. Puisque est divisible par 3, il faut que la somme de son chiffre est divisible et multiple ou divisible par 3. Donc, on met 3 plus y plus 2 plus 4 égale 9 plus y. Donc il faut y. Donc la première valeur possible pour y c'est 0 parce que 9 plus 0 est multiple de 3 parce que 9 est un multiple de 3. عفوا انا كتبت x ماشي y. donc y égale 0. Donc, la première valeur possible de y. Ou y égale 3. Parce que 3 plus 9 égale 12. Et 12, c'est 3 fois 4. Donc, 3 est un multiple de 12. Ou y égale 6. Parce que 9 plus 6 égale 15. donc هنا خصنا نشوفو غير الارقام اللي كيكونوا multiple اولا divisible par 3 وكنبقاو نزيدو شحال من رقم ناقصنا باش نحصلوا على هذاك الرقم اللي multiple اولا divisible par 3. ici où y égale 9
parce que 9 plus 9 égale 18. Et 18, c'est 3 fois 6. Donc, il faut remplacer y par 24 ou 124. Donc, ou 3624 ou 3924. Donc, هادو كلهم هما لي نومبر اللي يقدروا يكونوا ديفيزيبل باغ 3 في حالة عوضنا y. دونك غادي نسبق كيسيون 4 على 3 حقاش ساهلة شوية. دونك عندنا هاد لو نومبر est divisible par 2 et il faut déterminer y. دونك puisque y هي الوحدات la dernière chiffre, donc les valeurs de y معروفين puisque est indivisible par 2. Donc son valeur est 2 ou 4. Donc كيف ما شفنا في الدرس فهادو هما لي فالور اللي كيكونوا في الاخر 4 ou y égale 6. دونك كيف ما شفنا في الدرس ف y égale 6 في الوقت اللي كيكون divisible par 2. هادو هما لي فالور اللي كياخدهم la dernière nombre. Donc 2, 4, 6 et 8. دو هنا غنعوضو كل y بلا فالور ديالها اللي كتبناهم. دونك في جميع الارقام ou دونك هاد الارقام كلهم est divisible par 2. دونك غادي نكتبوهم. دونك دابا سلينا لي نومبر كي divisible par 2. ندوزو ل question 3. دونك كما كنلاحظوا عندنا جوج مجهولين x et z. Le nombre est multiple de 5 et 3. Donc, il faut que x égale 0 ou 5. Parce que la dernière nombre, puisqu'il est multiple de 5, donc c'est valeur 0 ou 5 كيف ما شفنا في الدرس. Dernier nombre كتكون القيمة ديالو 0 ou 5 puisque le nombre est multiple de 5. Donc, est multiple de 3. Donc, multiple de 5 et de 3. Donc, z, pour déterminer z, il faut faire la somme des nombres suivants. 2 plus 4 plus z plus 5 plus x égale 11 plus z plus x. Donc, d'abord, on a la multiple de 5 et de 3 كملنا les valeurs ديالهم. Donc, il faut déterminer la valeur de z. Puisque on détermine la valeur de x, il faut déterminer maintenant la valeur de z. Donc, أول حاجة غادي نديروها باش pour déterminer la valeur de z, il faut choisir l'une des solutions, l'une des valeurs de x. X égale 0 ou x égale 5. Donc, pour x égale 5, donc il عوضنا x 5 تولي 16 plus z. Donc دابا غادي نوليو نخدمو على 16 plus z. Donc دابا خصنا نلقاو les valeurs de z puisque il est multiple, le nombre est multiple de 3. Donc les valeurs de z خاصهم جمعناهم مع 11 خاصهم يعطيونا un nombre multiple de 3. بحال اللي شفنا في القاعده المجموع ديال لي نومبر لي شيفر خاصو يعطينا multiple de 3.
وعاد نقدروا نقولوا بأن هذاك لو نومبر كله multiple de 3. كيف ما كنلاحظوا 16 n'est pas un multiple de 3. Donc, il faut chercher un autre nombre. Donc, z égale 2. Parce que 2 plus 16 égale 18. Et 18, c'est un multiple de 3. Ou z, تقدر تاخد القيمة ديال 5. Parce que 5 plus 16 égale 21. Et 21 est un multiple de 3. Puisque 21 c'est 3 fois 7. دونك بحال كنشدو الضرب ديال 3 وكنبقاو نشوفو شحال من رقم غادي نزيدوه باش غادي يعطينا ديك لا فالور. هاد لو نومبر اللي est un multiple ou divisible par 3. Donc où z égale 8. 8 plus 16 c'est 24. Et 24 c'est un multiple de 3. Donc هادو les valeurs possibles de y. D'où d'abord غادي نعوضو z و x la valeur ديالهم. دونك x كتساوي 5 غادي نحطو بلاصة x 5 et la valeur de z في الأول 2 et la deuxième valeur c'est 5 et la valeur de x est 5. Ou z sa troisième valeur c'est 8. هذه هي la partie الأولى pour x égale 5. Donc d'abord غادي نديرو x puisque x égale 0 شحال غادي تكون la valeur de z حقاش كتختلف بما أننا غادي نبدلو la valeur de x. Et pour x égale 0 donc puisque x égale 0 donc 11 plus z plus 0 égale 11 plus z. Donc غادي يبقى عندنا 11 تبقى عندنا 11 زائد z puisque x égale 0 ماشي بحال في الاول. دونك هذا هو الاختلاف entre les deux valeurs. Donc il faut déterminer z puisque x égale 0. Donc les valeurs possibles de z c'est 1 puisque 11 z égale 1 puisque 11 plus 1 égale 12 et 12 c'est un multiple de 3. Ou z égale donc هنا نقدروا مثلا في حالة إلا كان عندنا multiple de 3 نقدروا مثلا نزيدو 3 على 1. Donc il reste 3 plus 1 égale 15. Donc z égale 4. دونك فوقاش اللي كنعرفوا لا فالور الاولانيه ديال المولتيبل نقدروا نبقاو زايدين غير هذاك لو نومبر ديال المولتيبل مثلا 3 1 plus 3 égale 4 ou z égale 7 donc 4 plus 3 égale 7. donc و 7 هي la dernière valeur حقاش اللي درنا 7 plus 3 غادي تعطينا 10. donc حنا خصنا لي نومبر اللي قل من 10. donc puisque عندنا نعوضو z donc غادي نعوضو كل رقم la valeur ديالو وهاد لي نومبر كلهم est multiple de 5 et 3 puisque x égale 0 et z égale 1 et 4 et 7. donc دابا سالينا exercice 3 غادي ندوزو ل 5. donc هنا عاوتاني عندنا deux inconnus z et y. donc le nombre est multiple de 11. donc puisque est multiple de 11 les valeurs اللي خصهم يكونوا z et x il faut que z plus x égale 6. donc هادي ما ذكرناش في الدار ولكن حتى هي واحد التروك في هاد الدرس. في حالة اللي بغينا multiple de 11 فخصنا لا somme ديال لي انكونو تساوي هذاك لو نومبر اللي بيناتهم بحال مثلا 6. donc z plus y égale 6. D'abord
غنشوفو لي فالور اللي تقدر تاخدهم z et y pour égal 6. دونك مثلا première valeur اللي تقدر تاخدها z هي 6 et y égale 0. ممكن وكنقدروا نحصلوا على nombre multiple de 6. Donc z égale 6 et y égale 0. Ou z égale 5 et y égale 1. دونك بحال هكا غادي نكملو تنشوفو لي فالور كلهم تنكملو لي فالور كلهم اللي تقدر تاخدهم z ou z égale 4 et y égale 2. Donc y égale 2 ou z égale 3 et y égale 3. دونك هادو هما لي فالور كلهم اللي تقدر تاخدهم z و y. دونك في حالة لا كانت مثلا y هي اللي كتساوي 6 فزد تساوي 0. دونك غادي نقلبوهم نقلبو لا فالور ديالو لانه بصح تقدر y égale 6 donc z égale 0 et y égale 6. ou donc عاوتاني z égale 1 et y égale 5. Donc y égale 5 ou donc عاوتاني غادي نقلبوهم غادي نديرو z égale 2 et y égale 4. لأنه في حتى هاد لي فالور صحاب يبقى أنهم عندنا deux inconnus ou z égale 3 et y égale 3. دونك هادي معاودة دابا غادي نديرو دو وغادي نعوضو كل فالور بلو نومبر ديالها. دونك مرة غادي تكون z égale 6 ومرة غادي تكون 0. دونك كنكتبوهم كلهم من غير لا كان شي نومبر معاود. دونك دابا غادي نكتبهم كلهم. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس دابليكاسيون. المهم اللي مازال ما تفرجتش في البارتي 1 اللي هي الدرس ديال هاد ليكزارسيس نتمنى يتفرج فيها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.